warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun, walau karihal munafiqun, walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Yang kami hormati tentunya para pemuka-pemuka masyarakat, angku-angku, niniak mamak. Selanjutnya kami hormati Bapak Wali Nagari Sikabau. Ndak Sikabau, Pak? Sikabau, kabau, ya. Sikabau, Sikabau Dharmasraya. Selanjutnya kami hormati bapak-bapak dan ibu-ibu, pemuda dan pemudi, umumnya seluruh masyarakat atau jamaah Masjid Nailul Khairat Sikabau. Sebelumnyo, Bapak Ibu, kami minta maaf, dalam agendanyo kami tadi Maghrib minimal Isya sudah di sini. Tapi bak kato urang Minang, malang dak dapek kito tulak ka sanak, mujua dak bisa kito raiah. Mah sampai hari ini, oto ambo masih tagak di Olo-olo. Tanjuang Olo. Tanjuang Olo. Tuhan ka mampatamukan kito, basobok lah ambo jo kamanakan di situ. Kebetulan inyo punyo Honda, tadi kenal jo ambo baru. Ya. Ambo katoan, ambo ka jo ka Kirinan Jauah. Bia nyo antaan. Tibo di Kirinan Jauah, ka Sikabau lo kiro, Pak. Jadi Allah mempertemukan kita hari ini, 1 Muharram 1443 Hijriah. Maka malam ini, mari semua kita bersyukur kehadirat Allah dengan mengucapkan kalimat Alhamdulillah. Lah tu, alah, alah. Ah, kecek Tuhan tu. Tagok-tagok jo syariat. Wa'tasimu tu bahaso kami Surabaya, Pak, gigik dengan syariat. Wa'tasimu, tagok-tagok dengan Allah. Tu cari apa? Wala tafarraqu. Jangan kamu bercerai-berai. Tagok jan bercerai-berai. Ada apa dengan kita? Baru Tuhan manyuruah tagok-tagok dengan agama. Bapak, Ibu, hari ini kita lah marasokan. Salamo kito terlena di sana, kito terlena dek dunia, kito terlena dek pangkek, kito terlena dek duit sagalo macam. Ndak takana dek ko. Agama kito kini lah hancur, Bapak Ibu. Ndak picayo, uji. Anak kito kelas 1 SMP, kelas 1 SMA, cubo tanyo ka nyo rukun wuduak. Beko rukun solat, Pak Haji. Beko rukun mandi mande-mande. Rukun mandi janabah. Rukun basuci. Sudah jauah tingga sanak kito. Anak kito, generasi kito, pemuda kito, pemudi kito jauah tingga di bawah. Tahukah misalnya ambo, dengan hijrah, dengan pindah kepada arah yang lebih baik, pindah kepada agama, pindah kepada yang diridhoi oleh Allah, mari malam kini kita isi dengan pengakuan kepribadian anda. Lai bara anak awak ko? Kito cubo caliak, Pak. Dalam sarumah tu ado anak tigo. Suami awak, suami awak bara, Bu? Suami bara? Surang baru. Nah, jadi tu, dia tambah lai. Anak batigo, suami surang, awak balimo. Cubo deteksi manajemen yang baik. Lai bara urang nan lai solat? Paliang-paliang awak tu nyo, Pak, solat. Nan anak awak tu ndak ado dapek dicibuakan jam 11 malam ka dalam kamar, Pak. Kironyo sadiang ado. Online lah. Apo namo itu, Bu? Ado HP itu kan ajo. Lamo, kalau apo macam HP itu sabanta jo. Kalau itu lamo, lamo bana macam HP apo dicari urang. Ada apa ini tu? Iko kecek awak kemajuan teknologi, Pak. Dengan tahun baru Hijriah, mari kito mulai musyawarah, mari kito ibda' binafsika, mulaikan diri kita, suami kita, anak minantu awak, mulailah kapado jalan yang diridhoi oleh Allah. Neh, dunsanak, kalau iko bantuak urang Sikabau, Pak, ndak ado nan ka lamo ge iduik ni, Pak. Mamak lah barau, ndak ado mamak. Urang siko. Sikabau. Urang Piaman ado surang Sikabau. Banyak urang Pariaman Sikabau. Ambo tahu, Pak, Sikabau nan Masraya ko banyak urang Pariaman, Pak. Iyo, kalau umur ni. Lah, umur ni. 58, 5 tahun lai, Pak. 5 tahun lai cukuik 63. Umur Nabi 63, yo, Pak Haji? 5 tahun lai mati. Bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda dan pemudi masyarakat Sikabau atau Dharmasraya, di mano sajo berada, ambo yakin ado siaran langsung kini, Pak. Besok buliah bacaliak baliak di YouTube Muhammad Arif PBS. Akan keluar lagi ceramah malam hari ini. Apa tema Muhammad Arif malam ini, Tuanku? Tema awak malam kini, tagok-tagok dengan Tuhan. Tu kaji, Pak. Tagok jo Tuhan. Baa caro tu, Ku? Baa caro? Kalau di Piaman, caro, caro, Pak. Siko apo? Caro. Caro, yo, Pak? Oh, caro, eh. Kalau kami caro, eh. Baa caro, eh. Sanang ati, Pak. Kalau Piaman banyak lamak tu, Pak. Caliaklah, Pak, urang Piaman tu ciek, Pak, gagah-gagah. Kalau kursinyo rancak-rancak. Nah, tu urang Piaman tu, Pak. Ah. Lah, kini kito kaji bagaimana kisah kito tagok dengan agama. Yang pertama, muslim, maaf, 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 ibu-ibu, mande-mande, awak dulu, Pak. Ayah jo induak dulu, Pak. Godok godang-godang. Manyabuik nagari, nagori. Iyo, dia. Iyo. Nagori Sikobau. Sikobau, Sikobau. Ya, ya, oke, Sikobau. Ambo nak cubo dulu, ambo pingin lo kenal jo bahaso siko, eh. Nah, kini kito harus bawa pulang. Muhammad Arif Tuanku Bandar Sapiah atau TBS datang kamari, kaji ciek di Pak. Malam perpisahan taun ini, kaji kito tagok. Baa mangko bisa tagok? Ah, tu kaji. Baa caro supayo bisa tagok? Sabananyo caro ndak payah doh, Pak. Yaitunyo mudah caro. Segala sesuatu di dunia ini, Bapak Ibu, akan bercahaya, akan indah, akan kuat apabila didasari dengan cinta. Urang apabila cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah, cinta kepada Al-Quran, cinta kepada ulama, agamanya akan tagok. Di dasar untuk mampakuaik agamo, mari aja anak kito cinto kapado Al-Quran, cinto kapado agama, cinto kapado Rasulullah, cinto kapado ulama, dan pucuaknyo di ateh mano? Cinto kapado la ilaha, lagi, la ilaha. La kalimah syariat, ilaha kalimah tarekat, illa kalimah hakikat, Allah kalimah makrifat. Cubo dunsanak, kalau ndak awak manyampaikan generasi kito, Pak, sia nan manyampaikan kito, Pak? Kalau ndak awak manyampaikan, Mamak, sia nan ka manyampaikan ko dah? La bageliangan, Pak. La, apo yang diindakan? Ilaha, ilah, apo nan diiyokan? La ilaha illallah. La ilaha illallah. Afdalu zikri fa'lam, seafdal-afdal zikir, maka ketahuilah dek engkau, tidak ada Tuhan selain Allah. Itulah pangka pokok tagok, Pak. Kalau ingin tagok jo agamo, tantu jo Tuhan. Awalu dini ma'rifatullah. Awal beragama kenal dengan la ilaha. Sakali lai, la ilaha. Baru duduak kaji, Pak. Tantu Tuhan. Kadang ado lo urang ko, Pak, Tuhan men ndak tantu doh, Pak. Hanyo sumbayang lo. Ado lo tu sumbayang anam lo tu, Pak. Solat itu awalnyo kenal Tuhan. Usalli fardal subuhi raka'ataini adaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kironyo pas bar, ndak ado takona tu. Nan takona pitih. Kalau beko nan takana dek awak ungku tu baa lambek nan tibo e. Takana dek awak anak awak di Jakarta ndak bisa manguleh. Di Tanah Abang, Tanah Abang tu tanah bawang tu lah. Abang apa eh? Tanah bawang eh. Lah, kenapa dalam solat dunsanak sakali, dunsanak ibu-ibu, andek-andek, etek-etek, kenapa dalam solat pangan awak ndak bisa takana Allah? Jawabannya adalah karena awak lun kenal jo Allah. Allah tu namo ajo sakadang-kadang baturiang dia. Sia Tuhan awak, Allah tu namo e tu dah. Sia mangaji malam kini, Muhammad Arif, tu namo e tu. Ndak bisa ge udah mangaji jo Muhammad Arif tu, tu doh. Caliak-caliaklah foto e. Dah, lah foto e di ma dapek e? Kebetulan sana iyo iko, eh. Iyo iko. Iyo, nah. Tapi jauah lah kan asli batul lah. Itu lah, itu lah dari Kaisar. Urang maundang deh, Pak, dah, urang maundang lah, biar undang belakang, weh, undang, oh. Akan tadi. Kalau ndak ado kamanakan apo-apo tadi, aku mamantah, nah. Ah, mungkin dia baliak, ah, jalan kaki kalau di jauah. Tapi kalau raso, anu, raso mantah tu, ya, Pak. Tolong lo mantah tu. Itu cari mana dia, Pak. Jan capek dah. Kalau ka pulang, jan capek ka pulang. Ka kamari tadi, kau nak tibo, yo payah lah dah. Tapi kalau kau balik, kau aman aja. Lah, kito salasaian kaji ciek, Pak. Awak harus tahu deh, Pak, bahwa kalau salamo kau ndak bisa manganal Allah, alasannyo Kok karano Allah tu nan tantu dek awak namonyo sajo. Tu sabab, Pak. Kini awak harus tantu dek awak siapa Allah. Ado urang mangecek, Pak, Tuhan di ateh langik tingga. Dalilnyo, "Tsummastawa 'alal 'arsy." Tuhan tingga di ateh langik. Di langik Tuhan sia maantak nasi di kulitak. Tangah hari litak sia maantak nasi. Panjang kilo. Mungkin di ateh langik, Tuhan di ateh langik, manga jauah manjadi lari dari Tuhan. Tuhan itu, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Allah itu bersamamu di mana saja kamu berada. Caliak, Bapak Ibu. Kini tu caliak ambo. Kini nampak dek awak ambo tagak, ambo duduak. Ulang baliak, tagak nampak dek awak duduak. Kini ko duduak nampak dek awak tagak. Kalau manengok, kalau manengok, duduak tagak tu. Nah, batanyo ciek. Tando Tuhan ampia di sana. Dari duduak ko baa bisa ambo tagak. Batanyo ambo, sia managakan? Yes. Dari tagak bisa duduak, sia manduduakan? Allah. Dari mato bisa maliek, sia maagiah basir? Bisa mangecek, sia maagiah kalam? Bisa mandanga, sia maagiah samiak? Baa kok aniang juo sagalo. Oi, lai nampak ambo dek awak? Cubo tanyo dek awak, lai nampak ambo dek awak? Sia maagiah basir? Sia maagiah samiak? Allah. Kalau jauah Tuhan, Bapak Ibu, ndak bisa maagiah, Pak. Di mako ka nampak ambo dek dunsanak, kalau ado basir Allah. Kalau tadanga ambo mangecek di awak, kalau ado samiak Allah. Mako dalam kajian Islam, wajib kito urang Muslim ini mengenal dengan hayat, alimu, kodrat, iradat, samiak, basir, kalam. Jan ditiru urang Balando, Bu. Urang Balando manjajah siko lamo, Bu, an ditinggaan, mangaji Syafi'i 20 tu gilo awak dek. Itu paninggalan Balando tu, Pak. Nyo urang Balando ko, Pak, penjajah sampai kini, Pak, nan paliang paralu urang Islam ko jauah dari Tuhan. Cino itu kini, Pak. Cino itu dibuek inyo. Baa caro urang Islam ko bajarak jo Tuhan? Bialah urang Indonesia ko Islam sarolah, iyolah, tapi ndak bisa sumbayang rela. Patang ko baa sumbayang rela, jiwa so. Tatap ko lah. Mama, mama kalau kayak haji lah. Tuan lama lagi tu ni. Yo, haji yo, Pak, mudah-mudahan sudah buka ya. Di apo nan dibuek dalam kapia ko? Yo ingin awak ko bapisah jo Tuhan. Wahabi di Indonesia manga kato ibu mamacah Islam. Itu gerakan Israel untuk menghancurkan agama Islam. Dihancurkan agama Islam ko, Pak, jo perang tak bisa, Pak. Agama Islam ko dihancurkan dengan musuh dalam salimuik. Urang Islam tu lo ka mahancurkan urang Islam. Cek lah, Pak. Awak nan balagu bagai samo awak ni, Pak. Awak sakampuang, Pak. Awak samo urang Minang, Pak. Awak samo urang sakampuang, Pak. Awak kaluar kabupaten Dharmasraya tu. Tapi kita dihancurkan dengan yang ada di dalam awak. Siapa dia? Dunsanak awak, kamanakan awak, adiak awak, urang sakampuang awak, masuak aliran Mu'tazilah, masuak aliran sasek, awak dilawan, Pak. Semuanya gerakan pertama, bid'ahkan karajo urang Rasulullah itu. Baco tahlil, bid'ah. Cubo bayangkan, Pak, la ilaha illallah nan dibaco bid'ah sajo. Ado siko tu lah, tagak lah kami. Iro dicaliak, panek wak. Di balakang salasai wak ado. Muhammad Ali tu bid'ah, sasek. Nah, kami yang tagak siko kini. Bahasa sasek. 70.000 kalimah la ilaha illallah diajarkan dek guru, Pak. Baco Allah tu tujuah raso, tujuah raso tu 70.000, Pak. Untuak awak, 70.000, untuak ibu. 70 ribu untuk ayah, 70 ribu untuk guru. Kalau dapek laki mati, basah kalimah la ilaha illallah. Man kana akhiru kalam bi kalimati la ilaha illallah, dakhalal jannah. Barang siapa yang lidahnyo akhir katonyo la ilaha illallah, masuak sarugo. Ko kadang-kadang lah ampia mati, baru takana ustaz dek. Lamo-lamo dah. Imbau ustaz lah. Assalamualaikum, Bu. Salam, cakap lah, Bu. Apa, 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 lah ampia mati, marilah. Pai, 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 cari lamo-lamo. Diantak sudah tu. Wakatu badan sehat, model undangan, tubuah lai sanang, rasaki lai lapang, ndak takona dek mangaji tu. Kironyo badan lah sakik, lah stroke, lah ampia mati, baru takana dek guru. Apo jo arti dia lah? Cubo model kini ko lah, tabligh akbar. Takana lewat apa yang ditekan oleh Muhammad Ali Tondon Islam, itu tagok dengan Allah. Bawa kaji tu pulang. A ciri tagok engko. Kalau patang ko, Bu, ambo yakin banyak awak nan alun solat, banyak nan indak bayia utang, banyak nan indak bakasapon badunsanak. Banyak tu, urang Minang tu kan egois tinggi. Bacakak saketek, ateh basingguang, ateh pado bakanai. Ateh ka bajapo-japo, dulu indak. Ateh tu ijau tu, lah, lah, kubua di kau, ateh ka bajapo indak. Lah ijau lah kubua sapo tu. Au urang lagi tu, Pak. Ado nan tu, egoisme, hargo diri tinggi, nyo hebat. Diminta utang sakali jo urang janji, duo kali urang janji juo, tigo kali, urang tinju lai. Sudah tu lah minta-minta utang ka jejelek sado, ma kalau ado yang minta utang ka lai. Bu, tahun patang ko ndak bayia utang, bayia nyo. Tahun patang ko ndak bakasapon, sapon nyo. Tahun patang ko ndak sio subuah, sio subuah nyo. Tahun patang ko, bapak ibu, mangicuah suami. Kini mangicuah suami murah aja, Bu. Baru pai suami ka dalam, "Halo, assalamualaikum." Salam. Di ma bang kini? Oh, simpang anu, Mas, pas kau. Muah gitu. Bamuah-muah ge model. Laki apa, bakuah laki kosong satu. Cuki, cuki. Ambo nak balokar. Papak bakoa, bakoa. Badabino, badabino. Dilarang oleh agama, iyo. Ado hukum bakoa tu sunaik indak. Hukum bakoa tu haram. Tapi awak asuah urang buek lah. Buek lah. Urang suruah buek bakoa lah. Bisa kecil lah. Jan bataruah. Bataruah teh talua baru. Teh talua ampek lah. Teh talua ampek. Bukan teh talua ampek, ciek, duo, tigo, ampek. Dah satu. Ha. Ampek lah. Abah aja nak teh talua. Biaso lah, biaso. Biaso, Pak. Pak, biaso ya, teh talua, Pak. Nan kalah mambayia nan manang. Kan tahu kan? Kalau itu kan cuba tak boleh. Boleh, eh? Cubo awak pikia, Pak, di ma talatak Minangkabau awak? Minangkabau tu adaiknyo, Pak, raso jo pareso. Itu putusan adaik Minangkabau tu. Kama jo baok lah iduik, pi pakailah raso, Pak. Baa raso dek awak, dan paresolah. Cubo dibayangkan, lah jaleh paja ko lah kalah. Aku disuruahnyo mambayia teh talua. Ah, kama pai utak awak sabananyo. Dia tak kareh ko, ya. Tak kareh, tak kareh, tak kareh ko. Cubo kito bapikia tu sanak ko. Paja ko kalah. Kalah, eh. Aku disuruahnyo mambayia. Lai, lihat tu, tawa hati. Anak uda pulang, lambek kecek kau, baa kau minta lah. Salang sumpang tu, salang sumpang bini, eh. Di lua suami biaso. Tu mako dilarang dek Tuhan karajo nan basah tu lah. Karano maakibatkan fatal kapado kaluarga. Nah, jadi kalau hijrah dari tahun 1442 ka 1443, ndak awak hijrah, Pak. Tetap awak pindah ka tahun baru tu. Cuma yang isi tu lah. Pindahlah kito daripado kebiasaan-kebiasaan yang tidak diridhoi Allah, pindah kapado yang diridhoi Allah. Pak Ibu, kalau ingin hidup sanang, pulang dari sana dapat saya semuanya. Kalau ingin hidup sanang di dunia ko, ndak dengan kayo, Pak. Banyak urang nan kayo, Pak, tapi tambah susah hidup, Pak. Ndak dengan pangkek tinggi, lo. Banyak urang nan tinggi pangkeknyo, cuma susah hidup. Caliak dek awak Jokowi lah. Presiden, apo pangkek paling tinggi pado presiden, cubolah. Man tinggi presiden ko pangkek pado wakil presiden ko? Pado menteri, menteri yo. Menteri tu gue. Tapi ambo ibo, Pak. Sabanyak apo presiden ambo dek Jokowi ko yo ka ibo. Caliak lah kuih gitu, Pak. Memang fakta mah gitu. Nah, urang kadang-kadang tu bacacek-cacek Jokowi tu. Ambo ibo macam ni. Contoh panjang dulu, mulai lagi terus ibu sampai balik, kan? Ibu sampai balik. Sudah itu pemerintah tu, Covid ko tu salasai capek. Ado jo Covid sabananyo. Tidak ada masker tu, mana lagi mau makan. Apo dia masker itu, tu lupo dah. Masker tu sabananyo itu mahal tu pemerintah. Sabananyo salah pemerintah, pada suah itu lah, Pak. Camat tu camat awak, bupati, bupati awak, polisi, polisi awak. Tantara, tantara awak tu cacek awak. Masa urang kok jadi urang ya? Biasalah. Cuma kita sebagai warga negara yang baik, patuhi aturan lah. Selesai, Pak. Nah, jadi, dengan kayo dak sanang tu ndak, dengan pangkek tinggi dak sanang tu ndak, dengan apa anda sanang? Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Ingatlah dengan Allah, hati akan tanang, dado akan lapang. Kok kaji, Pak, jo Tuhan mangko ka sanang ati, Pak. Contoh, ambo agiah contoh. Ibu-ibu dulu, ibu-ibu, ko ambo yakin. Ibu-ibu lai sayang ka anak ambo? Ka suami ibu lai sayang? Sakali lai ambo tanyo nan ibu-ibu nan urang sajo, nan urang sajo, cubo jawab. Lai sayang awak ka suami awak? Ndak bara nan urang. Nan urang sajo, ambo tanyo dek ibu-ibu tu, kira-kira lai sayang awak ka suami awak? Kalau babini suami awak cek lai sayang jo awak lai? Tando anda tidak setia. Kalau sayang dek awak, Pak, tu dicari dek awak bini cek lai. Dah. Aduh. Uda ka lah 58, lah pansiun uda mah. Anak lah tamat kuliah. Si Desi lah jadi dokter. Si Jono pun lah jadi tantara. Nak awak duo je. Ko ladang sawit awak masih manarimo dah. Plasma masih manarimo, pansiun uda 8 juta sabulan. Kok baitu baa je dah. Si Desi tu dah, anak e baduo baru dah. Suami e kan maningga jo dah. Kok nikah uda jo inyo baa? Baralah kan lamak e dah. Inyo ko ndak pernah itu tabayang e. Nyo sayang kecek laki e, tapi ndak amuah nyo mambabinian laki e cek lai nyo. Inyo jo surang e lo tapi. Bila tu, terima kasih tu, Ibu, sayang setia ke kami tu. Nah, kini Bapak Ibu, anak disayangi, suami disayangi, malam diadakan pula, mujizat ilahiyah, inna lillahi wa inna ilaihi. Baa raso parasaan, Bu? Lai sanang jo ati laki mati? Anak mati lai sanang ati? Suami mati lai sanang ati? Ini, Bapak Ibu, tando awak jauah jo Tuhan. Baa caro ubek tu? Cubo kito pikia. Suami awak tu sia punyo? Atau lah ya, sia punyo suami tu? Awak punyo tu apo Allah? Suami awak tu suami Allah. Yo pangka balai ko dek, pangka balai kan maraso awak punyo. Tu nan balai nah. Raso awak punyo, baa ajo rayo dek. Cubo, dek salam ka urang lah, diam salam ka diam cegah. Lah satahun dek awak ndak takana urang punyo ladiang tu, awak punyo raso. Beko tibo lah mamintak awak, di siko awak susah. Tu baa rancak tu? Nan rancak, mutu anfusakum qabla an tamutu, matikan dirimu sabalum mati. Artinya apa? Pulangkan punyo Allah sabalum dimintak, Pak. Cubolah mangaku wak sado. Lai picayo wak sado Allah, Allah punyo? Angok wak sia punyo? Kok diambiak dek Allah, kan baa, Pak? Baa sado kito, lai angok wak mati sado? Cameh. Lai angok wak mati sado? Sia dulu? Oke, ambo ingin Bapak tu berkesan. Sabab sakali ko masuak ka musajik sakodang baru. Nan kali 30 kali 25 urang. Sakodang ko musajik isinyo labiah 600 urang ni, Bu. 100, 200, 300, 400, 550 urang. Dan percaya pun itu tak beda. Betul-betul kami, betul-betul. Nah, jadi kini ko, baa kanang jiwa, baa buyuang batin, sekarang kembali dia, kita akan bawa oleh-oleh pulang. Apa oleh itu? Tenangkan jiwa dengan Tuhan, tenangkan jiwa dengan Allah, tenangkan jiwa dengan zikrullah. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Ingatlah dengan menyebut Allah, dengan mengingat Allah, hati akan tenang, dado akan lapang. Caranya, kalau tadi caro tagok dengan agamo, caro nan batunjuak tadi, cintai Allah, cintai Rasulullah, cintai ulama, dan cintai Al-Quranul. Kini terakhir, baa caronyo kito bisa tenang dengan Allah? Innallazina amanu wa amilus solihati wa akhbatu ala rabbihim, ulaika ashabul jannah, hum fiha khalidun. Takut dengan Allah, artinya beramal saleh dan tenang dengan Allah Ta'ala. Caro mambuek tanang jo Tuhan, baa? Caro mambuek tanang jo Tuhan ko, Bu, Ibu, Apak-apak, akui bahwa semuanya milik Allah. Putuih kaji baibaraik putuih ilmu barasakah. Kito urang Minang sajo, saleh paham. Ambo agiah contoh, Ibu. Si Jaka mambali kudo. Elok-elok danga, Pak. Si Jaka mambali kudo. Dia ngarati ibu tu. Tahu ibu si Jaka? Ndak tahu ibu si Jaka, kan namo si Coki. Mancak Jaka, ancak Coki. Jaka. Lah, danga elok, Mak. Ko putusan kaji, Mak. Awak urang Minang ko putuih kaji baibaraik putuih alimu banasakahan. Diibaraikkan, si Jaka mambali kudo. Sia punyo kudo tu, Ibu? Jaka. Maleh mau ngaji ibu, ibu lalu, men. Si Jaka mambali kudo. Sia punyo kudo tu, Bu? Sinan tu baa tu aniang, men. Iyo nyo, ambo lah salah ambiak ibu lah. Soalnyo ambo capek dulu, ambo bali tu bali mah. Ambo jam 3 lah barangkek kamari tadi, Bang. Tapi dek jauah, tibo siko jam 9.30. Ibu sudah lari barangkek ka sini nyo. Ambo jam 3 lah barangkek dari Padang tadi. Ambo tinggalkan istri tercinta ambo. Tinggal di rumah yang sai, siap. Salah, Pak, kalau boleh, boleh lulus tu, Pak. Ndak salah, ambo tanggal 21, ambo lah buek giliran Tuan Zinc namo, Pak. Insyaallah. Capek. Dulu, saya sabulan tu, ka Palembang tiok bulan tu. Ka Palembang, saya tiok bulan lalu tu, tu, Pak. Ah, kini covid, corona, rancak lo covid ko, Pak. Ndak ka payah lah, Sumatera Barat, yo, ini lain. Lah, lo ya. Si Jaka mambali kudo, sia punyo kudo tu? Sudah tu dibalian sipatu, sipatu sia tu? Sudah tu dibuekan kandang, kandang sia tu? Sudah tu diagiah tali, tali sia tu? Kan jaleh kaji tu. Mampunyo kudo sia? Mampunyo kandang sia? Mampunyo tali sia? Mampunyo sipatu sia? Cubo tanyo ambo ciek, nan mambuek kandang sia? Nan punyo kandang? Nan mambali kudo sia? Nan mambuek kandang sia? Nan mambali sipatu sia? Nan maagiah tali sia? Nan punyo kandang sia? Kandang sia tu? Kandang si Jaka. Sipatu sia tu? Tali sia tu? Di siko kito takicuah. Tu nan lah channel YouTube tu, si Jaka. Kito takicuah di nan tarang tu sanak. Sajalai tu nan mambali kudo si Jaka, nan mambuek kandang si Jaka, nan mambali sipatu si Jaka, nan mambali tali si Jaka. Tu baa kok kudo punyo? Mamakai tu yo, Pak, punyo ndak? Sajoleh tu kaji nan mambali jo kudo-kudo tu. Jo kudo-kudo tu siapa tu, Pak? Kudo e, tali e, kandang e, sipatu e, semua yang ado di kudo, semuanya milik si Jaka. Tapi jadi sabuik kandang si Jaka. Gilo tu urang. Kandang sia tu? Kandang kudo. Tali sia tu? Tali kudo. Lalu si Jaka batali. Masih Jaka bakandang. Cubo tanyo kecek, kalau rusak kandang tu, runtuah kandang tu, sia mamelokan? Kudo mamelokan si Jaka? Kalau si Jaka punyo. Jadi kecek kandang si Jaka. Malah bukan si Jaka bakandang. Kandang tetap dikatokan kandang kudo, tapi nan mampunyo kandang, jo mampunyo kudo, jo mampunyo tali, jo mampunyo sipatu, semuanya milik si Jaka. Itu contoh. Cubo lah ku agiah awak. Siapo manjadikan awak iduik? Maagiah awak rasaki sia? Manyegak, mansehatkan awak sia? Maiduikkan awak sia? Mamatian awak sia? Kok ado awak bagalang, galang sia tu? Galang Allah tele, Pak. Kan ado galang ko ameh. Galang ameh tu, Pak, kalau 20 ameh, kini ko lah 40 juta pitih, Pak. Buliahnyo tu, buliahnyo disabuik kandang si Jaka, buliah disabuik sipatu si Jaka, ndak, kandang sabuiklah kandang kudo, sipatu sabuiklah sipatu kudo, tali sabuiklah tali kudo. Di dalam hati awak, semuanya si Jaka punyo. Sabuiklah anak awak tu, sabuiklah suami awak tu, sabuiklah istri awak, Pak, sabuiklah rumah awak, Pak, sabuiklah bangke awak, sabuiklah harato awak. Dikecek ati awak, lahu ma fis samawati wa ma fil, milik Allah sagalo nan ado di langik, milik Allah sagalo nan ado di bumi. Baru tanang jiwa. Salamo ko baa kok paniang awak, arato awak abih ko, karano taraso awak punyo. Baa kok sampik na ati awak, suami awak maningga, taraso awak na punyo. Baa kok paneh na ati suami awak babini ciek lai, karano awak na punyo. Caliak urang Madinah, Ibu, waktu hijrah dengan Rasulullah. Urang Madinah yang kafir-kafir, ndak amuah bahijrah jo laki tu. Lakinyo nan kafir. Innallaha Rahman. Oh, jo sia Uni kamari? Ambo surang sajo nyo. Suami Uni baa? Suami ambo nyo kafir, nyo ndak mau pai jo Nabi doh. Oh, jadi surang jo Uni tu nyo? Iyo. Ndak ado suami tu doh? Ndak. Surang jo lah tu? Iyo. Ado bagak. Ndak baitu doh. Suami ambo ado. Iyo, model tu urang Madinah tu, Pak. Da, ado, baiak Da. Iko si Romlah nyo hijrah dari Makkah kamari. Suaminyo ndak ado doh. Kok baitu baa Da, inyo masih cantik, ibo awak, nikah Uda jo inyo baa. Baduo awak. Itu jiwa urang Madinah tu. Kalau ndak ado kau basuami doh, baduo awak manyasah baju suami ambo. Ciek baduo awak. Ibu-ibu ni tahu model tu. Hebat. Jadi ditiru budak gadang tu aja, Bu, santiang. Laki-laki ndak tahu. Yo, sia jo Uda tadi? Surang sajo jo suami istri Uda. Istri ambo maningga alah doh, ndak pai doh jo kafir. Ado itu doh. Istri ambo duo. Ciek si Desi, ciek si Dewi. Desi, yo Da, baiak. Dewi, yo Da, yo. Ko kawan, ko istri ambo tu si Desi je, si Dewi je. Ciek kamek, ciek manih. Nan ma nan katuju dek nyo? Ko katuju dek nyo si Desi, den carian kini ko juo. Nan ma katuju dek nyo? Den carian kini ko juo, nan ma? Yo, si Dewi ko je lah. Si Dewi ko je kamek, si Dewi paling. Dewi, kau kini den carian. Abih 15 ari, nikah samo Uda lah. Model tu urang Madinah, manarimo urang Makkah. Awak ndak ka tatalok gai contoh itu doh. Ambo yakin ndak ka tatalok gai awak doh. Talok contoh model tu doh. Talok model tu, Mak. Ndak. Kalau indak, langkau. Kalau indak, bawo kaji pulang. Tanggaan sagalo punyo awak. Tu caro kali bawa pulang, supayo tanang jiwa awak, jan mamasalah ajo lai. Dek pangkek bamasalah, dek arato masalah, dek anak bamasalah, dek suami bamasalah. Awak lah mangaji malam kini, awak lah hijrah, mulai detik ini, no problem, ndak ada masalah, kekurangan harta, sakik, mati, difitnah, apapun yang datang, pastikan innalillahi wa inna ilaihi Kambalian ka Tuhan sadolah, Ibu. Habih harato, memang Tuhan punyo, Pak. Tuhan maambiak. 10 Muharram, Bapak Ibu, kita puasa. Ibu, ado urang tadi amalan, sudah aja, Pak. 9, 10, 11. 1 Muharram, bisuak, tanggal 10. Iyo. Kini bisuak, bisuak jalan, jalan bisuak. Iyo, iyo, iyo. Besok hari Salaso, Salasa. Salasa, Salasa, salapan. Rabu depan hari Isnin, sunat puaso di Rasulullah. Sudah sambilan, bara yo? Sudah sambilan, dia tentu lima situ. Oh, sudah sambilan, bara? 17. Sudah sambilan. Dua, begitu. Dua. Sudah, sudah tujuh hari. Puaso di hari nan kasambilan. Sudah tu puaso di hari nan Asyura, nan 10. Sudah tu puaso nan ka-11. Nanti ada puasa besok, Rabu, Kamis, Jumat. Jan pahalo sajo, Bapak. Apo pahalo iko? Itu upah, Pak. Kalau urang bakarajo manonjok upah, Pak, ndak usah karajo lai. Banyak ibu-ibu yang terkontaminasi upah. Kalau puaso Senin Kamis, apo pahalonyo? Kalau haji, apo pahalonyo? Kalau umrah, apo pahalonyo? Kalau bazakat, apo pahalo? Ibadah mahal, pahalo adalah ibadah yang tidak ikhlas. Ibadah yang maro pahalo tu, Pak, kalau di kami pondok pesantren di Balai Buya tu, Pak. Pahalo tu kan upah. Awak manyubarang batang aia. Kironyo ado urang tapi batang aia tu nan ibo, dinaiaknyo awak ka ateh biduak e. Tibo di subaliak, atu dimintak lo upah ke. Maupah den batenggek di ateh biduak ang, cawak. Dah cilako awak lo, yo. Awak lah disubarang urang tu sanak, atau awak mintak lupa kanyo. Caliak, caliak. Awak sumbayang, mintak pahalo ka Tuhan, ndak beradab, Pak. Adab tu ajar. Tapi kalau ndak beradab, samo tidak, kurang ajar. Baso Minang ko ndak kareh bana. Cubolah, awak sumbayang mako takana sumbayang di awak, sia maagiah pangana? Allah. Talok di awak tagak, sia maagiah kudaraik? Awak rukuak, sia marukuakan? Awak sujuik, sia manyujuikan? Kan Allah je punyo karajo sabananyo, Pak. Apo awak ka mintak upah e? Kan ndak ado adaik awak mah. Jadi, baa sumbayang ko, ndak bapahalo. Solat berpahala. Yang dilarang sumbayang karano pahalo. Pahalo tetap jo otomatis nyo, biar. Tu janjian Tuhan, "Man ja'ala hasanah falahu asyru amsaliha." Siapo mambuek kebaikan, balasannyo 10 kali kebaikan. Tapi awak basumbayang, malah pahalo, basadakah, malah pahalo, bazakat, malah pahalo. Nan tingga, nan tingga redo, la ilaha, la ilaha. Kalau awak sumbayang, basolat, zakat, haji, Pak, redo Allah yang ka diharap dek awak. Bawa pulang, kaji yang partamo sakali kaji tadi apo? Yaitunyo tagok-tagok dengan agama Allah. Dengan apa? Dengan modal mencintai Allah, Rasul, dan ulamanya. Nan kaduo, contoh, tenangkan jiwa di malam hari ini mulai sampai mati, tenangkan jiwa dengan zikrullah. Fa'lam annahu la ilaha. Sakali lai, la ilaha. Sakali lai, la ilaha. Kok tadanga urang di masojid, Pak, bertahlil, jan dibid'ahan lai. Kan ado satu masojid, "Fa'lam annahu la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah." Kok tadanga urang manyabuik kalimah Allah tu, Pak? Kalau iyo lai awak urang beriman, bergetar jiwa, sanang hati. Ala, apa kata Tuhan? "Innamal mu'minuna allazina iza zukirallahu wajilat qulubuhum." Jan dibid'ahan, Pak. Bacolah kalimah la ilaha illallah tu banyak-banyak. Disuruah dek Tuhan, "Ya ayyuhallazina amanu uzkurullaha zikran katsira, wasabbihuhu bukratan wa asila." Wahai orang yang beriman, perbanyaklah berzikir menyebut nama Allah pagi-pagi, bertasbihlah sampai sanjo-sanjo. Nah, jadi duo kaji, Pak. Malam tahun baru Hijriah ini, pastikan Anda tenang dengan Allah. Caronyo baa tu, indak buliah sulandak padi, sulandak bilah nan babuku, dibalah-balah dalam barabu. Indak buliah kahandak hati, kahandak Allah nan balaku. Alah takadia sajak dahulu. Baa caro tenang tu, beribadahlah menurut ilmunya. Tantu dek awak lai, Pak, sia nan disambah. Siapo nan manyambah? Di mano tagak manyambah? Apo bana nan dipasambahkan? Dan tarakhir, apo isi sambah? Barulah suah sumbayang. Lun tantu dek kami lai ko kaji taruih. Sudah tu tarakhir, sarantak dagang ka pulang, saruik taburi maliang, kalau hari lah jam 11 kurang 9 minik. Masih ado di ateh 9 minik lagi. Ambo tugaskan bapak-bapak, ambo tugaskan ibu-ibu, ambo tugaskan pemuda dan pemudi semuanya sabalun nan mananam datang mancabuik. Sabalun nan mampunyo datang manjapuik. Artinya apa? Sabalun menyembuskan napas terakhir, kalau tibo urang nan mananam angok waktu mancabuik ko, ado urang managahan. Nan mananam angok Allah, tibo malaikat mauik mancabuik angok, ado tukang tagahnyo. Sabalun kito innalillahi wa inna ilaihi raji'un, ambo tugaskan semuanya, termasuk diri ambo. Apo tugas ko? Baso. Kalau maningga tu baso awak tu, Pak, kan pulang kampuang. Kampuang kito ndak di Dharmasraya, Pak. Kampuang kito ndak di Sikabau, Ustaz. Kampuang kito sabananyo wa bil akhirati hum yuqinun. Dengan akhirat kito yakin, baru sanak lai yakin kito ka akhirat. Lai picayo ka akhirat. Ampiran doso sabalun mati. Ka pulang. Bao. Ado duo kaji, nan ka dibao ciek, nan ka ditingga ciek. Sudah nan duo ko, kito finish kaji kapado. Kalau bisuak maningga, bisuak ciek lai. Ajo urang tu yo, 40. 46, kalau 50, urang itu malah tingga. Ampek tingga yo. Ampek taun lai yo mati lai. Jan capek sih, yo contoh. Ampek taun, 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 3 taun malah tingga yo. Oi, umua ampek, tapi tigo bulan lai. Taun, bulan, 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 11 bulan, bara tingga lai? Sabulan, minggu, minggu, 3 minggu, bara tingga lai? Minggu, ari, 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 anam ari, bara tingga lai? Tu capek. Sahari tingga jam. Jam, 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 23 jam, bara tingga lai? Minik, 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 59 minik, bara tingga lai? Tiak, tiak, tiak. 59 datiak, bara tingga lai? Sadatiak ka pai tu sanak ambo, sadatiak ka pulang bapak jo mandeh. Allah lah tantu, ibadah tidak ada, doso banyak. Narako tantangan sanak. Jadi cubo urang mati, awak mati tu. Kadang ado tu dah, tu ndak ado cek lai, sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak, ai nyo urang nan mati dulu. Matian namo jo agiah namo jo ya. Sumbayang alun, puaso alun, mangaji indak, tu mati, matian namo tu. Matian namo tu, Bo? Mati anjiang. Kek awak lo diadok ate. Mati anjiang, pi awak dicaliak. Apo? Di sabananyo ko, kalau ka pulang awak bawa sasuatu. Cubo pulang dari Jakarta, a dibawa ko? Dodol. Pulang dari Medan, a dibawa? Salak. Pulang dari Pekanbaru, a dibawa? Pulang dari Padang, a dibawa? Pulang di dunia ka akhirat, a dibawa? Lamang apo? Marah dek lamang itu. Amal yang soleh. Apo-apo jo amal itu tu, nanti kito kaji. Pokoknyo amal soleh. Nan kaduo, nan ka ditinggaan. Nan ka dibawa, lah jaleh amal. Nan ka ditinggaan apo? Apo ditinggaan? Iya, doso. Doso di Dharmasraya ko tigo je. Nan partamo, doso tubuah. Lai awak batubuah? Namo dosonyo pa date pa, siak date siak, pa. Nan kaduo, doso nyawa. Lai awak banyawa? Namo dosonyo sin bawa si, ra ya bawa riak, si. Nan katigo, doso hati. Lai awak bahati? Namo doso hati, mim dapek mu, nun dapek na, pa ya bawa piak, muna. Nan tigo ko dunsanak abihan lo, baru buliah mati. Baa caro maabihan e, Tuangku? Bukan ambo ndak amuah manyabuik kini, Pak, ndak takaja jo wakatu. Iyo, masalah wakatu. Baa mah, tadi kan poin lah tu, ya. Atau mangko supayo panjang umua awak. Kalau mangecek, jan mati sakali, sabalun doso tu abih. Kalau lah sampai kini, abih doso tu mati, wak bisuak lai. Nah, tu dikurang kaji sikit. Ditingga kaji mati goreng, baa caro maabihan doso tu, wah, pasiak. Nan dikatokan pasiak apo, Ngku? Tahu lai bakarajoan, pasiak namonyo. Nan dikatokan siriak, ado nan bakuaso lain daripado la ilaha. Nan dikatokan doso hati, nan dikecek munapiak, iyo di muncuang indak.